כלל ישראל זענען געווען אין מצרים, שטייט ובני ישראל פרו וישרצו ויעצמו במאוד מאוד. אין מדרש אין פרשת בראשית אויפן פסוק וירא אלקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד שטייט אין מדרש טוב זו יצר טוב מאוד זו יצר הרע. אין other words, דער אייבערשטער האט א נחת רוח פון דעם וואס א איד האט א מלחמה מיט זיין יצר הרע, ס'איז בעסער פון טוב, ס'איז מער טוב ווי טוב, ס'איז נישט סתם טוב, נאר דאס איז טוב מאוד, די יצר הרע ברענגט ארויס די טוב מאוד. so די פסוק זאגט אונז אין פרשת שמות, כלל ישראל איז געווען אין, כלל ישראל איז געווען אין מצרים, ויעצמו במאוד מאוד, זאגט די הייליגע באר מים חיים, זיי האבן זיך געשטארקט, כלל ישראל האט זיך געשטארקט במאוד מאוד, מיט אסאך אסאך יצר הרע, מיט אסאך אסאך נסיונות, מיט דעם האבן זיי זיך געשטארקט במאוד דורכצושטיין די נסיונות און מאכן א נחת רוח פארן אייבערשטן. ווייל אונז בזמנינו, לכאורה אונז זעמיר א מצב פון מאוד מאוד, מ'האט plenty יצר הרע, און קען זיין אפילו א מצב פון מאוד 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 מאוד, איך ווייס נישט וויפיל מאל מאוד מיר דארפן זאגן, אבער אויך נאכדעם וואס מ'שטארקט זיך מיט די אלע כוחות, נאכדעם מאכט מען א נחת רוח פארן אייבערשטן, און א ריכטיגע הכנה פאר פסח, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל אויפטון וואס מ'דארף אויפטון, on that note האבן טייל אידן וואס האבן נאכנישט געלערנט קיין באר מים חיים געלערנט באר מים חיים, thank you for listening.